Momo chaya balok suka, tini hwnkhe momo chanai ang, momo paitumani duty ni phaiwi. Iko omo hwnkhe chicken momo, tei kaisa hwnkha hwnkhe pork momo. Hwnkha hwnkhe tabuk ang chagrana kho, o jagani momo belai no thogo. Hello, sari kaham jotono no, haino hai lamsogo tini ni kwtal vlog o, tei jotono lamsogo ani channel o. Norok tabuk bo ani channel je subscribe khlai jaya khorok, please subscribe khlai di, tei like bo khai di, tei ani video rokno share bo khai di, tei comment bo khlai di. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang pi songaro thangnai, tini ani khoroksa pi ni birthday, hwnkhe norokno phunukgano bo pi ni birthday tini. Hwnkhe tini ani morning duty tongmani, morning duty ni phainai ang wngko momo rok chai paikha, momo paitumani belai khe momo kothok abo, chini borok rokno phalo Bijoy Kumar Chomoni o. Hwnkha hwnkhe tabuk ang ko Nandanagar thangnai pi songni aro, hwnkhe ang twi rok se tukuya kho, twi rok tukunai bongaro thangwi ang tini ah jagao thangwi tam tam song norokno phunuknai, hwnkhe nai tongdi norok o vlog no paithak jora twi. Tei ang pi ni bagwi cake bo tujak tongo, surprise abo norokno phunukgano, cake bwswk naithok kha, norok naithokjak khe ba comment khlai sadi, naithokjak ya phano comment khlai sadi, hwnkhe norokno ang tak phunuknai. Ang iko fridge o dai tonjak cake, omo kaisa, omo kaisa, kaisa hwnkhe ani ang pi no cake rarinai, hwnkhe tei kaisa hwnkhe ani pi ni friend ni, bo ano call khai sao ta cake twi phaidi hwnwi, hwnkhe ang tabuk o cake no talangwi thangnai. So finally ang pi songni nogo phai sok paikha, hwnkhe tei khoroksa pi ni friend, bobo ani pi no, bo iko chicken rok joto ready khai toni baikha, ang songnai ta obo tabuk. Ang sok paikha pi songni nogo, pi to duty thangjak phaiya kho, yang phaikha di, tini samni birthday sa phaikha di, yang nai phaidi iko. Hi hindi, hi hindi, hi hindi. Hi. Hwnkhe tini saboni birthday? Amani birthday. Nini amani birthday. Nini ama boro thang? Samungo. Samungo thango. Acha. Hwnkhe chwng tini nini amano birthday surprise rwlainai na? Gift bo rwlainai. Gift bo rwlainai. Eko yang pi bo tong, hi pi. Pi bai ang jono kaisa cake na laijak. Pi no surprise na bagwi bo to duty thangjak. Hwnkhe bo to kunu saimaya ko je bini bagwi cake rok najak hwnwi. Hwnkhe norok nai tongdi bini reaction bahai wngno. Hwnkhe chwng tabuk tok bahan rok song laigana kho. Hwnkhe tei bad baki mui hwnkhe to pi song kwlang kha bo duty thaya swkang. Hwnkhe chwng tabuk song lainai na. Chicken songna bagwi alu no swkang ang fry khlai tongo. Alu no fry khaibainai, masla rok fry khainai, chicken no songnai. Yango hwnkhe chicken gudok khlainai, tok bahan gudok. Iko nasik di ang chicken songwi si tongkha, alu no to puila swkang no ang fry khlai nakha, norok nugwi mankha na. Aboni yagulo joto je nangmani masla rok no fry khainai, chicken no riwi rikha, iko tabuk kaham khe mix khai paikha. Iko nasik di tok bahan songmani munui si paikha, gorom masla riwi tikhlai si rikha, bahai bo motom suka. Norok sala o tok bahan nugwi no thokya bo thoktotok wngwi tongya da, hwnkhe bahai bo motom suka. Iko tei kaisa hwnkha hwnkhe chicken gudok, yakhe ba tok bahan gudok. Bui kwbangma no ano comment khlai swngo, twmani tok bahan ba thok riwi gudok khlai hwnwi, hwnkhe o tok bahan hwnkha hwnkhe thok riwi no gudok khlai ma jat. Tok bahan gudok iko naidi. Tei swrapsa tongkha hwnkhe bwtwi rinai, bwtwi riwi kuchugwi nai, bwtwi rang kha hwnkhe khulsi nai ta. Sob sabo amtwi khe chakha comment khlai sadi, tok bahan gudok belai thogo. Oro banta yakhe ba kasing masla rinai, hwnkhe donia bakhor pan dimanta, donia bakhor ba banta ba kasing masla jekunu riwi mano. Iko yango hwnkhe tete bwsa haya khe ba mwnai bwsa ganthi muktwi lai tongkha, bini mano birthday surprise rina hwnwi tongmani muktwi lai thangkha. So guys, tabuk bini reaction naidi, bo already doglamo phai tongkha, hwnkhe bo doga togwi tongkha, phai sokpaikha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pi. Happy birthday to you. Iko naidi birthday girl, birthday girl ni reaction. Omo surprise se, tesa nwng kaham khe ma ranai. Tesa lela, tesa rest khai kaham khe ma ranai. Ai, gano tika mukti lai tokha nala kharung bai sa. Thuja phungkha aswk ni. Ako non surprise ma bahai wngkha saka de. Tabuk hwnkhe chwng iko fruit rok ralai tongo, obo hwnkhe to watermelon tei babaisa bwkhak hwnkhe iko grapes, hwnkhe tabuk chalainai. Tabuk hwnkhe chwng cake cut khlai lai sinai, iko yango naidi cake rok joto ready wngjak, hwnkhe ganthi bo sichawi paikha, bono sochai naikha, hai phano muktwi paijak khna aswk di iko, bini mani birthday cake rana bagwi, bono cake ranai ba bini mani birthday phano, hwnkhe iko muktwi sichai thangkha ta, hwnkhe iko cake ralai tongo. Tabuk chwng cake rok ralai bai akuwi cake rok chalaiwi tinini horni birthday ni dinner khlai lai sinai ta, hwnkhe iko cake rok rawi paikha, tabuk chwng chalai sinai. Tabuk khe chwng cake chalai sinai, iko yang cool drinks bo tongo, hwnkhe iko yang ganthi khe tongthokjak sukha cake rok mwkhango leta phutangjak. Teneng neneng dok kagadi. Aram da nang? Aram da nang? Sob pai risa nono mo? Ni papa, boron pai ri phai? Boron pai ri phai? Boron pai ri phai? Ha? Boron pai ri phai saka de. Tabuk khe chwng mai chalainani bagwi ready, iko naidi, tok bahan gudok. Norokno oboni recipe phunuknai ang next vlog o. Iko yang khe tok bahan mui, hwnkhe tok bahan gudok, hwnkhe yango hwnkhe niramis bo tongo, obo hwnkhe piya paitumani Sherwali ni matar paneer, hwnkhe yango iko chakumura baja tongo, chakumura baja, hwnkhe amosteng rok bo tongo, hwnkhe tabuk chwng mai chalai sinai. Maising thangphano nwng le thangya kho ani barini mui masing, hor wngkheno bubar bardi, phung aikheno bwthai bwthaidi. Ang tini mui masing mosteng khlainai, mui masingno kahama khe saiwi nai, tabuk kaham khe suwi twgo riwi tongo. Twgo riwi nai ang tabuk mui masingno ruknai. Mui masingno kahama khe suwi twgo riwi rikha, som bo riwi rikha, som riwi nai twi kisa riwi tabuk twkno thapao boksai risinai, iko thapao twk boksai rikha, kutugwi si tongkha, mui masing munwi si paikha, tabuk khe moso tei bermano yoknai, moso tei berma bo munwi paikha, tabuk moso bermano toknai, togwi nai piyaj no bo kisa hupre nanai, iko nasikdi moso tei bermano togwi paikha, tabuk mui masingno kahama khe mix khai paikha, iko nasikdi mui masing mosteng khlaimani thoksukha.